Покарання за виконання ранкового намазу. Політв'язню зі справи 25 кримських татар, звинувачених в тероризмі, Осману Арифмеметову, керівництво СІЗО виписало 44 догани. Про це повідомив адвокат Олексій Ладін після засідання, яке так і не відбулося в Южному окружному військовому суді. Про стягнення Арифмеметов дізнався лише напередодні, а догани адміністрації СІЗО виписувалися в Сімферополі та Ростові-на-Дону. Кілька доган за те, що не захотів оголюватись під час перевірки, а його пробудження до намазу назвали порушенням режиму ізолятора. Оголять определенные части тела при досмотре, а также соблюдать режим содержания, то есть когда он ночью встает для того, чтобы прочитать намаз, видеокамера фиксирует нарушение режима содержания, так как в ночное время он не должен, так скажем, бодрствовать, да? В связи с этим ему объявляют выговор. Что принципиально, он об этих взысканиях даже не знает. В настоящее время взыскания все, кроме 6, погашены. Мной направлен адвокатский запрос с требованием ознакомиться с этими дисциплинарными производствами, которые, безусловно, будут обжалованы. Сьогодні разом зі справою Арифмеметова мали розглянути справи Енвіра Аметова, Ескендера Сулейманова, Рустема Шейхалієва та Яшара Муєддінова. Всі вони були затримані в березні 2019 року під час масових облав разом з іншими 20 кримськими татарами. Розгляд справи перенесли на 7 червня через хворобу одного з суддів, а родичів, які подолали 700 кілометрів, не допускали до зали суду. Аргументировали это абсолютно непонятно чем. Человек, который сидел на контрольно-пропускном пункте и осуществлял регистрацию тех лиц, которые прибыли в здание Южного окружного военного суда, нам не представлялся, никаких опознавательных значков, удостоверений не представлял и на нем не имелось. Он был без соответствующей формы, в обычной рубашке, в обычной гражданской куртке. Кто это был, нам неизвестно. Родственников не пропускали, ссылаясь на какое-то неведомое распоряжение непонятно кого.